Warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorár bái Suhaib, Arakan Rohingya Salvation Armyr mutahaddis rasmi, yani tarjuman. Añí aijja añár amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi damat barakatuhur hukum loi añár fura 40 lak Rohingya koum bútore baáre zedún asó, ín beggúnore e hotágan zanai dito sair. Añárár kessú koumor lidar ókkole, héndilla añárár kessú danicwar ulamaye keram ókkol, ar héndilla oinno oinno manúic ókkole e hotágan buzí nofarer. Añára cóta-cóti bosóror age e decór nosoli bacinda. Kintu e zalem militari gobormente hoóñtte óite nurani palisi goríyore zulúm gorí gorí añára Arkanor abas dadi nosoli bacinda, yani thairensá ónor baawujud yó woi naingansá kúarettún uddá mahrum goríyore raikké, ziyán oinno oinno decór mazé insán ónor háisiyote hé dec ittá noónor baade yó fade ekké dak kúare. Ar añárálla bóli ze ze kanun ól banaiyóre añárár uore jari goijjé, é kanun ókkol iínoré sára duniyaiye gair kanuni karar diyé, zulúm karar diyé. Aijja zulúm hódottu aró tejawuz ónor zoriya duniyaiye e zalem gobormentoré kessú pecar, yáni daba dháille dé étolla e zalem goborment lengéça boni giyé goi, ar honó rasta nodekíyore añáráre ehóno thairensá nodiyóre ítarar hásbe monca sitizenship naingansá dibolla bóli tará tará dhoilla bodhoilla palisi ókkol ektiyar gorér. Hámica íte añárár koumoré dúka dibolla ere dóile nurani palisi ekkán ektiyar goré. Zendilla niki 2016 mazé e Mokkar gobormente, e dúkabas, ferekbas goborment íte añárár sada sida hozun koumoré NVC loiyóre dúka dibolla añárár kessú Ruáingga koumoré estemal goijjé. Alhamdulillah, añárár koume buzíyore e dúkattún basi giyé goi. Yárbaade añár koumor lidar ókkol, onoráre yián hoitó saidde, é kisimor sitizenshiporé onorá nizolla ar nizor koumolla munasib buzor, yáto gobormente onoráre estemal gorédde étolla yíanor mazé kúci óiyo. Kiyólla? Onorá tebel thok boni faribá, yá boro boro kursi ól faiba, boro boro kursi ólor ikká saiyóre, nize tebel thok boni faribá de ikká saiyóre, nizor fura Ruáingga koumoré nosoli bacindattú mahárum goríyore woi naingansá dibolla bóli kucíc gorór, ziyán baár decóttu aiccé de hodún koumoré kanunan diya za. Héndilla naingansá loonor mazé honó faida de nái, bólke bicí bicí nuksan ól asé. Zendilla niki añárár fuain cúaindóre yunivarsiti, yáni kólecor mazé fonná forai nofariyum. Kiyólla? E zalem gobormente kólecor mazé fonná foraibálla bóli, dahál ói faribálla bóli, maa baf dinizon thairensá nosoli bacinda ówa foribó hoiyóre kanun banai raikké. Añára zodi é kisimor naingansá loidde óile, añára thairensá noó de étolla añárár fuain cúaindóre kólec forai nofaijjum. Yárbaade añára ziyán furana nosoli bacinda hoiyóre dawa goríyore aiyír, yíano añáráttu hámicálla bóli fóut ói zaibói. Zodi onorá lidar ókkole héndilla befaida sitizenship loibálla bóli kucíc goródde óile, toi onorá kiyamot foijjonto koumor sámne mujrim táiba. Koume onoráre honó hálotor mazé maf nogoríbo, onoráre tarike yó maf nogoríbo, yían onorá yad raikkó. Ar añára honó hálotor mazé héndilla befaida sitizenship noloiyum. Yárbaade añár Ruáingga báiyain ókkol, onorá héndilla fura koumor beétorire nosaáde lidar ókkolor dúkar mazé ar meérbani gorí Allar waste noforibá, nizor demak ar sokóre kúli feló. Añára héndilla Bormár mazé oinno 135 koum asé de héndilla thairensá kúare ethnic citizenship ziyán asé yíanoré loiyum de, ziyánoré niki ARSA ye yar agottún 20án dhimand loiyóre, statement bair goríyore, duniyaittún ar e zalem gobormentottún mutaleba goijjé. Yían furafuri fonor surotor mazé añára kobul goríyum de. Yárbaade thairensá ar naingansár mazé ki forók, nuksan ki, faida ki, yíanoré añár bái mastor Háres sahébe waze goríyore onoráre kúliyore boyan goríbo, onorá gour gorí fúniba bóli acá gorí. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah pakor lak lak cúkuriya, aijja añí Mastor Haris, Rohingya bái beradar ókkol duniya tamam kuna kuna asé de, fottí zonor monttu házir ói faijjí de ekkán moksud loi, ziyán niki Rohingya koumor mustakbelor mazé citizenship ar indigenous thaiyanda mamela yíanore hon hísafe fikir gorí dena hodom mara foribó de yíanor babotor mazé taskara goríbolla. Ar taskara yían goríbolla icára fa giyé de ki ARSAr mutahaddis rasmi Maulana Suhaib sábor torfóttu fa giyé, yíanor fore gour gorí baade tal gorí asé, hotábattá hoiba asé de héttu sobse foila Bormar decór mazé 1948 banaiyé de constitution, ibar foron nise tuáñra añárattu citizenship hoó de yíanore saf saf gorí mani buzí faribálla, Bormísor mazé leikká no táileyo Ingrazir mazé leikké de yíanore kucíc gorí baade báiyaindar ókkolor monttu házir óibolla kucíc goijjum. Section constitution ibar mazé asé banaiyé de ki 4 tarík Septemberor mazé 1947 banaiyé, yar baade constitution ibar mazé jan goille de ki 4 tarík January 1948 mazé jan goille. Section ókkol 1ottú cúru gorí 10 asé de, asé de héttu 11 nombor section zibá niki definition, citizenship or definition loi cúru óiye, ibar babotor mazé gour gorí hotá hoito mone hoór. Section 11 or mazé clause 1 leikké de ki, every person, both of whose parents belong or belong to any of the indigenous races of Burma, óile he is citizen. Two, every person born in any of the territories included within the Union, at least one of whose grandparents belong or belonged to any of the indigenous races of Burma. Three, every person born in any of the territories included within the Union of parents, both of whom are, or if they had been alive at the commencement of this Constitution, would have been citizens of Union. Four, every person who was born in any of the territories which at the time of his birth was included within His Britannic Majesty's dominions and who has resided in any of the territories included within the Union for a period of not less than 8 years in the 10 years immediately preceding the date of the commencement of this Constitution or immediately preceding the 1st January 1942, and who intend to reside permanently therein and who signifies his election of citizenship of the Union in the manner and within the time prescribed by law shall be a citizen of the Union. Yían óilde ki Ingrazir mazé leikké de citizenship or mani. Toi yíantu cúru gorí dena Rohingya báiyaindar ókkolottu beggúnottu saá foredde ki, constitution ibar mazé Rohingya bái beradar ókkol zetará niki baf dada ókkol age Arkanor mazé accíl, Bormar mazé accíl, ar ehón asé de zedún niki Rohingyar fissán ókkol asé, beggún asé Borma decór automatic citizen de yían añáttu dehá za. Toi yar baade 1 nombor mazé ziyán niki Ingrazir mazé leikké, Ingrazir mazé leikké de ki, ze uggwá manúic códdete baf ma dunuzon Bormar honó uggwá thaiyén tákte foida óiye buli hoilé manúic híba Bormar decór citizen. 2 nombor mazé leikké de ki, honó uggwá insán zibar niki baf dada dunuzon Borma decór thaiyén tákte dase foida óiye manúic híba dase Borma decór citizen óibo. 3 nombor leikké de ki, honó uggwá manúic Borma decór territory bútore zedún niki state asé, zedún niki boundary asé, border asé, hé bútore foida óiye de manúic uggwá dóri óile. Ar dase manúic íba baf ma dunuzon ki foida óiye, zetará niki Borma decór bútore accíl, Borma decór mazé accíl de októr mazé, októr mazé accíl, constitution ibá jan no óibar agottú Borma decór mazé accíl de zodi óile manúic ibá Borma decór citizen óibo. Toi 4 nombor mazé leikké de ki, honó uggwá insán Borma decór territory bútore, Borma decór border bútore foida óiye, foida óiye de time híbar asé constitution ibá Zar no óibar 10 bosór agottú zodi foida óiye zodi óile, ar 1942, 1 tarík January 1942 r age zodi Bormar decór modde foida óiye, híyar baade Bormar decór modde zindigi bór tái zaibálla zodi manúic ibáye fáisala goré de, híyan zodi sorkaroré zanaile, te ar zasé yían zodi zana buli hoilé Bormar decór bútore tákibo né, naki arekkán decór bútore tákibo, ba Indiyar bútore tákibo né, Bangladecór bútore tákibo, naki Bormar decór bútore tákibo, héndilla azadi baade Borma decóre zindigi bór tákibálla dec hísabe basi loiye zodi óile, basi loiye de híyan zodi sorkaroré zodi manúic ibáye zodi kúli zodi hoi zanai dile, manúic ibár asé Borma decór citizen óibo buli hoiye de híyan buzai diya zar. Yar baade murubbi báindara ókkol, ehón hoeggúa aró constitution banai giyé Borma decór modde, yar baade zedún niki banaiye beggúnor power mozin zodi óile Borma decór modde óiye de Rohingya beggún asé citizen automatic, yar baade taiyinta automatic asíl. Taiyinta ókkol asíl híttu ítarar nam ín beggúnore Ne Win hoóde sorkar híbar zomanar mazé leká asíl niki, zedún niki te 144 uwá niki taiyinta ókkol asíl, ítarar nam ókkol lamba gorí hoó foribó, hétolla thaim nai de hétolla, ere bútore nam leikké de híttu bútore Rohingya ókkolore hí zomanar mazé Salong Lumyo de Myanmar Muslim hoóde dunúwa cere Rakhine side gam buli hoóde dekí diya giyé. Zibá niki Salong Lumyo de Myanmar Muslim hoóde list híba ontará tuaile tuai fariba, list híba modde zodi saile Rakhine side gam hoóde ibár asé Rohingya koumore mata za. Héndilla Rohingya koumore hók diya foribó de yíanor dóre. Rohingya koumore asé taiyinta de nengenta hók diya foribó de yíanor dóre. Ne Win or zomanar mazé Borma decór bútottu 40 uwá Borma elomdar ókkolore basi ende 1982 citizenship kanun ibáre banaibar